Ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla met wa khua mơduôn. Tơlơi mơthơr đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, Jrai ñu brơi krăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơthơr anai yua kơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Đưm đă ră hlâo lĕ kơmơi kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ƀu thâo hluh ôh, ƀu ƀuh ôh ngă arăng čăm biêng krư̆ kơđăl mơ̆ kơ hăng tơlơi đaŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan lĕ mơ̆ kơ tuyên truyền sử dụng chống nhà nước. Ƀuh hĭ anai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta anai ngă, Yuan nao ƀơi lŏn ala lŏn hmai yŭ ta. Ngă lĕ kơ ană plơi pla, ngă lĕ kơ ană ƀôn sang. Kơ ƀing ƀu đaŏ hĭ anai, anai ngă lĕ, Yuan ngă lĕ. Yuan ngă đa anŭn 1 triệu thành 3 triệu, 3 triệu thành 30 triệu Yuan ngă. Đa kơ ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Đa čŏk, đa hê yơh, đa lĕ rai yơh. Anai mơi ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơnơ̆ng kơ mơthơr đĭ, mơi mơdah đĭ. Tơlơi anai mơ̆ng hlâo, mơ̆ng đưm, tơlơi. Anai mơi tơlơi mơ̆ng kơ mơthơr, mơ̆ng kơ mơdah, nao krăp hrơi mông, kơ ayŏng adơi ta brơi thâo răng, brơi thâo weh. Anai ngă lĕ, yua gah tring kơ dih ƀôn 12 hộ. Lĕ anŭn ƀôn Tơkha ăt mơsĕ mơ̆n, ƀôn Sai ăt mơsĕ mơ̆n. Ƀôn Čiti ăt mơsĕ mơ̆n, ƀôn Ênan ăt mơsĕ mơ̆n. Wơ̆t kơ ƀôn Pôh, ƀôn Pan, ƀôn Kơting. Gah ƀôn Mơi, ƀôn Ê, ƀôn Hiu, ƀôn Du, ƀôn Hlang, ƀôn Phôm, ƀôn Nu, ƀôn Nu A, ƀôn Nu B. Gah ƀôn Tuăt, ƀôn Teng, ƀôn Ur, ƀôn Hngom. Nao ƀu djơ̆ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tring kơ ƀu đăm abih ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Tring đơ tring ta dŏ, đơ anŭn yơh Jrai ƀai ta rŭng. Tơm tring ta, tơm anih anŏng ta dŏ, Jrai ƀai ta. Wơ̆t gah ƀôn Bông, ƀôn Tring, ƀôn Hơt dih, ƀôn Bleh. Nao ƀu djơ̆ ƀu tơlui dih, ƀu anŏ ê krong dih ayŏng adơi ƀôn sang. Nao Phú Yên dih hlâo yơh. Anăm lĕ kơ lŏn vùng anŭn vùng căn cứ gah đa xã Đăk Bang dơ̆ng. Ƀôn Du, ƀôn Yai, ƀôn Leo, ƀôn Hing, ƀôn Đăk, ƀôn Êhik anŭn. Rai abih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi abih bang bruă mơ̆ tơlơi mơ̆ng kơ mơthơr. Ană Jrai ƀai ta, ană plơi pla ta. Đa ƀing kơ thâo hluh, ƀing kơ thâo mơ̆n, ƀing kơ thâo ƀuh kơ hơdră Yuan ngă kơ ană plơi pla, ngă kơ ană Jrai ƀai ta. Anai Yuan ngă lĕ. Ñu brơi wai prăk, mă mơ̆n lŏn ala ih. Ih ƀuh ih ƀu hmâo tla. Ñu lĕ brơi đầu tư, ñu lĕ brơi xây dựng anai ngă ñu năm plư lŏn ala ih. Ñu pơdjai ih mơ̆ng tơlơi gơ̆m. Ih brơi ñu brơi mă mơ̆n brơi. Ih ƀuh anai mơi tơlơi mơ̆ng kơ mơthơr. Ngă hma plam tiêk tar. Đăm ngă ƀuai mơtai ham đơi ôh. Đăm ngă ôh. Ta ngă mơ̆ ƀuai mơtai ayŏng adơi ƀôn sang. Ta čang ngă sĭ ƀơi anai sĭ pơ dih. Klah ta ngă ƀuai, klah ta ngă mơtiêk tar ta. Anŭn ta brơi ƀơ̆ng. Anŭn mơ̆ tơlơi hơdip. Pô ih sĭ, pô Yuan lĕ hă yă, ih ƀu yua thun anai. Ană plơi pla ƀôn sang ta đa čŏk, đa hê, đa dơ̆ng, nơh brơi, đa mă hma, đa mă lŏn. Đa Yuan tĭng ană 10 triệu thành 30 mơ̆ mơ̆. 30 thành sáu, bảy, 80, ih ƀuh yơh. Thun tơi ƀu hmâo anŭn mă hma, mă sang, mă lŏn yơh, ih ƀuh yơh. Ñu pơdjai mơ̆ng tơlơi gơ̆m ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm lĕ kơ mơi kơ đaŏ Ơi Adai ƀing ih pơhmâo đing Yuan mơ̆ kơ chống nhà nước. Chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh, chống nhà nước. Ih pơmĭn kơ sem lăng wơ̆t, mơi đaŏ Ơi Adai. Mơi đaŏ tơlơi hiam klă. Mơi đaŏ ih lĕ kơ Ơi Adai. Kơm ñu lĕ kơ mơi lĕ anŭn, ƀôn sang ƀu thâo hluh ôh. Đa mư̆, đa phat, arăng ĕp phat đŏng lĕ kơ mơi kơ, đĭ kơ mơi kơ. Đa ƀing arăng mă mă, ngă mă kơnuk kơna Yuan dŏ ƀơi plơi pơ sang anŭn. Đuaĭ tui Yuan mơ̆, ngă tui mơ̆. Ƀơi ƀaŏ brơi, brui brơi, ruai brơi. Mơ̆ kơ tơmơ̆ ngă tơlơi soh anai dih ôh. Yua mơ̆ kơ hlăk hlăk ai, mơ̆ kơ đưm hlâo, mơ̆ kơ hrăm duh. Ƀaŏ brui brơi kơ mơi kơ, mơ̆ hlăk hlăm duh, thui hră hiăp mơ̆ kơ, thui hră duh mơ̆ kơ, mă ih gong mơ̆ kơ, hlơi mah moč, ih ƀuh. Lĕ anŭn anai yơh, tơng djai yơh, mah moč, ih ƀuh. Arăng čih kơ črao hlâo yơh. Anai arăng brơi hơdip. Yua mơ̆ mah moč anai, anŏ. Anŭn dŏ hơi ƀôn hrŏk lĕ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Mă ki, ih ƀuh yơh. Lĕ ngă bruă prŏng phó chủ tịch ƀuh lĕ, phó bí thư lĕ. Ih ƀuh yơh, arăng pơsĭn pơdư hơi nao pơ dih, dŏ pơ dih. Lŏng kuang yơh, ih ƀuh yơh. Ƀiă sa čô ôh. Ih ƀuh tơ ƀing ih mŭt ƀing ñu anŭn. Yua čơđŏng ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu kĭ kĕt mŭt hră mơnam ñu lĕ. Ñu pơdư pơhưt ih hlâo yơh, hăng črao kun yơh. Ñu mơni kơ ih. Ñu mơni anăm mơni hăng tlông. Ƀơ̆ng hlăm dih ñu ƀơ̆ng ih hăng gŭp dih ñu pơrai ih. Hơmăng hlăm dih. Ƀuh anai anŭn gah tring ƀôn 12 hộ ta. Tring lĕ ƀôn Tơkha ta anŭn kơ brơi pơtruh kih. Lĕ ƀôn Sai ta anŭn. Lĕ ƀôn Ênan ta anŭn. Ƀuh Yuan anai ngă, Yuan lĕ thuê hŏt. Keo đet keo prŏng čuh hlâo hŏt. Ih ƀuh ñu mơ̆ mă mơ̆. Mơ̆ng čơđai ih čơ kơ ƀĕ keo ñu thu anai, ñu brơi kơ mlam thu anai. Pô Yuan ñu anai ngă sŭk lŏn ih. Sŭk čuah ih. Phă pơtao ih. Dih kông tơnao čư. Dih mŭk tuah. Pơ ƀôn sang ih, djă mă boh jông đôč, anai čang mă djuh, čang mă keo. Đa ih ngă rôm mơnŭ, đa ngă rô ôn, đa ngă war rơmô. Ñu thu, ñu mă ih. Ñu mă ih anai ngă. Ih čư mơ̆ng dih lăm tăk, mă lăm tăk ih thu phak prăk ih 3 triệu, 4 triệu. Đa mă hlâo đa. Tơmô gŭ tơmô prăk anŭn. Ih ƀuh yơh, Yuan anai ngă kơ ta. Ƀing ih ƀu thâo ƀuh ôh. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thơr, mơ̆ gơ̆m dah nao grăp hrơi mông, grăp hrơi ƀlĕ. Ƀu hmâo čih mơdơi ôh, yua kơ mơi ƀuh. Mơ̆ gơ̆ ƀuh, mơ̆ gơ̆ hmư̆, mơ̆ gơ̆ ruă pơpran mơ̆ gơ̆. Samơ̆ thâo ngă tơ mơ̆ gơ̆ đuaĭ anai kơ ƀing ih kơ wơh anŭn. Rơngot mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Tơlơi arăng khan mơ̆ đưm đă ră hlâo. Arăng khan anŭn dŭn ơi yă, ơi yă ta lơ tơmô hră čih yơh. Ñu khan. Ñu lĕ đăm tluh anai ƀu tring, tring tluh. Ih ƀuh, ñu lĕ kơ mơi kơ anai, huĭ kơ brơi kơ ƀing arăng. Anai ƀu brơi, brơi, trôn tơm ƀu tring, huĭ kơ tring tluh. Ƀu ñu lĕ gong tơrơi lah, kơi tơrong lah ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ Yuan anai anai, ƀôn bê ră Yuan anai, ih ƀuh yơh. Pơtao ih, keo ih, čuah ih, lŏn ih, ñu sĭ. Ih anai ih hăng ih sĭ, hăng ih phă. Hơbĭn ih čere. Mơ̆ kơ tơmô tơm čere tơ yơh mơi kơ anai. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ anai ih ƀuh yơh, lŏn pơsat ih ñu mă mơ̆. Lŏn pơsat lĕ anŭn, lŏn djai tơr mơnuih djai lĕ anŭn. Ih ƀuh. Lĕ anŭn ñu ƀu brơi tơ ôh, ñu kông hĭ pơsat ih anŭn. Ñu brơi anŭn pơdĭ dơr ƀơi anŭn ñu, ñu anai ngă tơ anŭn. Lĕ ƀuh sang tơm, 2,5 triệu. Kah tring ƀơi ƀôn du, ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ kâo tơmô truh ƀơi anai anŭn, lŏn ƀôn du ñu mă lĕ lŏn pơsat. Wơ̆t lŏn ƀôn sat ƀôn ê ăn sai mơ̆. Ñu nao kơsung ngă ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang. Anai kâo dŏ pơ anai kâo mơgang lĕ, kâo lĕ lĕ. Ih win nao mă lŏn lam sat ană ƀôn ê lĕ. Kâo lĕ đĭ, ih ƀuh yơh, kâo mơdah đĭ, lĕ anŭn ñu teo mă kâo. Ñu hơi ƀuh brơi lĕ, ñu lĕ mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng huyện, nao tiếp xúc kâo tê, mơdah đĭ yơh. Anŭn ƀuh anŭn thâo. Ih ƀuh yơh kâo lĕ anai ngă đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ ƀôn du, pah tian hao mơ̆. Tơlơi tiếp xúc đĭ, mơdah đĭ. Kâo ƀuh lĕ kâo lĕ ƀiă yơh. Anai ngă ñu teo mă kâo ih ƀuh yơh. Tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu kơ pơdjai. Tơ yơh mơi kơ ñu pơdjai mơ̆ng hlâo yơh, mơ̆ng đưm yơh, met wa khŏm tuan tơ. Anŭn lĕ, pơsa Yuan mơi pơtă tơ̆ng ta Jrai ta. Tơlơi djru djom tơm ră Jrai ta mơ̆ anai djru, anai kum, anai čuă, anai ĕp. Pơ tơlơi tơnap tap ăt mơsĕ mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang ta mơ̆ anai tlang, anai wê. Anai dah lĕ djai brŭ hơi ƀôn sang ta mơ̆ anai čoh ƀăng dŏ ngui. Ƀôn sang ta mơnŭng gŭ mơ̆ tŏng čing thâo anai nŏng kơphê anai ngă lŏm ta, pơ anai anai ngă. Čing ta anŭn yơh pơhŏk mơak thun ta mrâo, pơthâo thun phiăng, thun mơyan. Dah lĕ arăng djai brŭ, ih pơmơak, anai anai ngă tŏng ih pơsă yơh. Mơ̆ ih Yuan ih ƀuh. Čing ih anai lĕ ƀuh, đu lĕ kơ mơi kơ đaŏ ñu plư ñu prai pơčam biăng mơ̆ kơ. Mơ̆ kơ đuaĭ. Tơ čing ih anai anai ngă, anai tŏng pơsă, nao mơ̆, ñu ngă kơ ƀing ih. Ñu nao lĕ tŏng pơ huyện dih, nao mơ̆. Anai tŏng pơ tỉnh dih, nao mơ̆. Anai tŏng pơ Hà Nội dih jĕ kơ Jrai yơh, ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Jĕ Jrai kơ pô thâo tŏng, pô thâo ruai, pô ngă ya lăng, ya lăng tơ ƀuh tơ. Prai mơ̆ng kŏ ƀơ̆t lŏn, mơ̆ng ƀing pơđaŏ ăt prai ƀing mơ̆. Ñu ngă hăng Jrai, hăng Kun. Ñu pơdjai ƀing ană Jrai ƀe, ană Đêga ta. Ih ƀuh anai ñu lĕ anai. Ană plơi pla ƀôn sang ta djă djă điện thoại. Đừng có nó ñu lĕ là đừng có liên hệ với ông Non, ông Non là ông vượt biển, chạy trốn. Ih ƀuh yơh. Anai ñu lĕ ih tơ. Ñu kŏng khĕ ƀôn sang, ƀôn sang ta hmư̆ mơtam anai ngă. Thê pơhuĭ yơh. Đa puai mơ̆ điện thoại anai huĭ mơ̆. Pơ Yuan anai mơ̆n mŭk lăng lŏn ta, phă lăng pơtao ta, ñu mơ̆, mơ̆ huĭ ñu. Đĭ lăng dih kông tơnơ, dih kơ dih mŭk dih tuah mơ̆ sŭk, tuah pơmtam, teng pơmtam. Ngă lăng mă tơčoh rah phă pơtao. Ngă tơbiă anŭn. Tơm huĭ ôh, hlơi lĕ kơ ñu anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ƀuh ñu lợi dụng, ñu dùng mă anŏ nhà nước ñu anŭn, ñu anai prai ta, ñu anai pơdjai ta. Pơ ta lĕ đaŏ Ơi Adai ngă hiam ngă klă anŭn lĕ čong nhà nước, ih ƀuh ñu lĕ anŭn. Anai ƀôn sang ta huĭ hĭ pơmtam yơh ƀôn sang ta. Lui ngă kơ ƀôn sang, lui lĕ kơ Yuan anai pơ prai anŭn. Kơdơ̆ng wĭt kơ mơi kơ yơh, lĕ wĭt kơ mơi kơ yơh. Tơ anai tơ anai lĕ, tơ Yuan teng lai ƀô̆, ƀô̆ kŏ. Yuan čang mă lŏn abih, Yuan čang mă lŏn sang abih. Kơ ƀuh yơh. Anŭn kah hal kâo, anŭn kah kơ ƀuh. Kơ ƀuh anai mơ̆ng ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ lĕ anŭn, anŭn djik kơ mơi kơ. Lĕ kơ mơi kơ đa tuyên truyền, đa čere, đa. Lu trĕ ih lăng yơh kơ gah tring ƀôn mah hŏ ƀôn tơkhă anŭn. Kơ ƀing pơđaŏ ôh soh ƀơi anŭn anŭn. Ih ƀuh yơh mrâo anai dơ̆ng, ih ƀuh yơh anai, anai tê wĭt anŭn brơi kơ abih bang ƀing ih lăng Facebook kâo. Kâo đăng đĭ. Tơlơi ñu mơ̆ puai rai, ƀu djơ̆ mơ̆ kơ thực tế mơ̆ kơ puai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ anai. Ñu lĕ là đuaĭ abih, đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Kăn rŏng lơi. ƀuh brơi ƀơ̆ng kăn trŏng lĕ đuaĭ wĭt lŏn pô mơ̆. Mơ̆ kơ čang kơ lŏn pô. Mơ̆ čang kơ git gai mơ̆ kơ pô, kơnuk kơna mơ̆ kơ ta pô. Ayŏng adơi ƀôn sang. Yua lŏn ala Thái, ƀing ih ka ƀu hrơi ih ƀu thâo ôh. Mơ̆ thơ brơi ih thâo, brơi ih ƀuh, brơi ih hmư̆. Lŏn ala arăng, kơnuk kơna arăng. Sang ê jrao arăng. Tơlơi tŏm blang arăng, tơlơi dih diao arăng. Arăng khăp kơ plơi pla ƀôn sang arăng, kiăng brơi ƀơi lan, brơi kơ pơm tlă pơm črăm. Tơm anŭn đôč. Đĭ đa ƀing hmâo đon tŭ, ƀu hmâo đon tŭ. Đĭ thep thâo mĭn luăt, ih lăn nao, ih lăn wĭt, ih lăn ƀiăt, ih lăn weh. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai hmâo ôh. Nao ih črŏk pơplai mơ̆ yua, mă ih phak prăk. Tih đet, thu đet, tih prŏng, thu prŏng. Djŏp nŏng ta yơh, mă ƀing ta, mă plơi pla ƀôn sang ta. Pơdjai ană plơi ta. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m jah đĭ, mơ̆ gơ̆m thơr grăp hrơi, grăp mông. Ih ƀuh mơ̆ ñu ngă kơm lăm, ñu mă mơ̆ Jrai, Yuan ñu. Ƀu mă ôh, mă Jrai ta. Ñu ƀu ñu ngă công an, ñu mă mơ̆ Yuan ñu. Mă Jrai ta. Ih ƀuh yơh, ñu ta anai ngă. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m thơr grăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lŏm mông pih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ta ƀing lŏn tơyŭ. Tơm tơlơi ayŏng adơi ƀuh mơ̆ng plơi pla. Ayŏng adơi quay phim, chụp rup ñu, gửi hrơi, mơit hrơi, kơ mơi. Laih anŭn mơi hmâo thơr đĭ, mơdah đĭ. Laih anŭn ayŏng adơi hmâo tơlơi thâo, tơlơi hmâo rơgơi. Brơi gửi mơit ƀơi ƀing gơ̆ kơnơ̆ng hnăk ƀơi čar tač rơngiao kah mơkŏn. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ hmâo mơnơ̆ng sa mơta tơlơi tui ôh. Mơi kơ kơnơ̆ng kơ mơdah đĭ grăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ hmâo tơlơi rơngot, hmâo tơlơi hning. Samơ̆ anai mơi kơ hy sinh tơlơi pran jua mơi kơ đuaĭ sang drơi jăn mơi kơ. Samơ̆ ƀing ih lĕ kơ mơi kơ anai anŭn, đăm hmư̆ Yuan ta ôh mơ̆ng anai pơnăp ayŏng adơi ƀôn sang. Khăp dơ̆ng ta, lăng ta, djru dơ̆ng ta, ĕp dơ̆ng ta. Kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ană plơi pla, hiam drơi jăn suaih pral.